Udah ku unjuk tau dari kemaren kalo hari ini kito rapat. Katik yang dateng. Nak dilapor ke galo ini, gek. Dipecat. Baru tau raso. Permisi, Pak. Maaf terlambat. Iyo, iyo, iyo. Masuk, masuk. Aku denger tadi Bapak nak ngelapor ke kami, ye. Terus kami dipecat. Hah? Ah, idak ah. Maksudnyo, kecuali kamu. Kan lah dateng. Duluan pulo. Yang lain nah, belum jugo dateng. Aku panggil ke, Pak, kalo cak itu? Dak usah. Kan lah diomong ke, jam 9 sudah harus di sini. Lagian, kan sambil nunggu, pacak lah kita diskusi. Iya, Pak. Kagek dulu, kagek dulu. Caknyo wong di dalam tu lagi marah-marah. Dak lemak men kito nak nyelonong bae kan? Iyo nah. Nak ngomong apo nian nih kito nih? Serius nian? Iyo, cak serius galo wong hari ini. Lah nak akhir bulan apo? Perasaan baru kemaren tanggal 1. Ah, kau cak dak tau bae itu tu istilahnyo. Soklang. Hah? Soklang? Apo iyo, Kak, soklang tu? Kito tu, Cek, jangan make istilah wong bae, kito ciptakan istilah dewek. Soklang itu ye, baru masuk, langsung ilang. Maklum lah, banyak setoran. Permisi, Pak. Ya sudah, masuklah. Hati-hati bae ye. Kagek baru masuk, langsung ilang. Lah tau ini jam berapo sekarang? Tau, Pak. Jam 11. Aku nyuruh datang jam berapo? Jam 9, Pak. 2 jam aku nunggu di sini. Kalian kemano bae? Tadi sarapan, Pak. Tadi ngedit, sarapan, Pak. Nah, sudah. Halo, Ayang. Oh iyo, sudah, sudah pokoknyo. Iyo, gek Aa dewek yang ngedit ke foto Ayang tu. Udahlah itu. Iyo. Iyo, miss you. Dadah, Ayang, dadah. Muah. Ah, manolah kawan tadi yo? Aku ni nak minta edit ke foto. Ah. Ada doa yang khusus untuk mereka-mereka yang kita kenal, kemudian untuk orang tua kita, dan selanjutnya. Wak, Wak, aku nak nanyo, boleh dak? Nanyolah. Aku nak tau apo dio fungsi tombol entry tu, Wak? Supayo dio ni bejalannyo cepat. Hah? Cepat bejalan cak mano, Wak? Iyolah, kalu lamo bukan enter, tapi entar. Pacak pulo kau ini. Kau tu pacak nian. Tumben-tumbenan nanyo tombol ni, ado masalah apo kau samo tombol ini? Iyo, kan aku dak biaso, Wak, megang komputer. Makonyo aku betanyo samo kau. Sudah, sudahlah, Bro. Apo nian kendak kau itu nah? Ku dengeri nah. Ini nah, aku nak minta edit ke foto ayang aku, Wak. Lah tau nian aku.